Mitmenä klassi õpilased need olid? Ma õpetan kuuendale ja seitsmendale. Need oli kuuendat, jah. Jah. Mitu tundi neil nädalas on? Matemaatikat? Viis tundi nädalas. Aga te ütlesite, et reedel kohtume jälle täna on ja. Neljapäev või? Ei, kolmapäev. Täna on kolmapäev, jah. Meil on esmaspäeval, kolmapäeval ja reedel. Mulle ei see mulje, et nad numbreid oskavad väga hästi öelda eesti keeles. Jah, nad oskavad väga hästi öelda ja meie teeme nii, et kui meil tuleb teema, selle teemaga seotud, ütleme, matemaatika sõnavara või terminid, jah, matemaatika terminid me kirjutame siia, et nad, kui nad unustavad, siis nad koha vaatavad korrutamine on see, või kohe nad vaatavad taandama on see ja siis jääb meelde, kui nad näevad, seal on. Ja nad on tublid tõesti, teate, mina ka ei ole eestlane, ma ikka räägin vigadega. Alguses ma mõtlesin, kas on raske, aga me saime hakkama praegu, nendel läheb väga hästi. Ma võin öelda, et meil on nendega parem kui teiste klassidega. Nad oskavad väga hästi matemaatikat kõigepealt. Aga kui on eesti keeles, ma saadan nendele, et näiteks meie järgmine teema on ringi pindala või ringjoone pikkus, siis ma panen e-kooli, et esmaspäevaks õpi selgeks need terminid. Ma kirjutan sinna, mis on näiteks ringjoone pikkus, tõlgi telefoniga ukraina keelde, mis on ringjoone pikkus, mis on ringi pindala, mis on diameeter, mis on raadius. Nad valmistavad ette ja nad õpivad selgeks need terminid. Ja kui nad tulevad klassi, siis ma ütlen, jah, meie uus teem on ring, hakkame õppima. Ja siis, kui nad õpivad kodus, siis klassis nendel on lihtsam. Kas te olete õpetajaks õppinud? Jah, ma olen õppinud Türgis õpetajaks. Ja kolme aastat tagasi ma pidin Eestisse tulema või ma pidin lahkuma Türgist. Ma tulin Eestisse ja juba kaks aastat, see on teine aasta, töötan siin koolis matemaatika õpetajana. Aga Türgis ma õppisin arvuti õpetajaks ja need on sarnased juba. See matemaatika õpetaja oli minu lapsepõlve unistus ja ma mõtlesin, miks mitte. Proovisin ja samal ajal ma õpin Tallinna ülikoolis matemaatika erialal ka. Matemaatika lise erialal. Õpin seal ja tulen siin õpetama. Ja teie õpetaja on Tallinna ülikoolis? Tallinna ülikoolis. Ja kes teie õpetaja seal on? Näiteks Madis Lepik, meie õpetaja. Annika Volt, meie õpetaja. Üks oli veel, ma ei mäleta. Mul ei tule ka üks nimi meelda praegu. Jüri. Jah, meil on üks... Kurvits, Jüri Kurvits. Järgmine, ütleme, meil on pool, mitte trimester, kuidas saab öelda? Semester. Jah, semester on läbi juba. Ja järgmise semestri tema tuleb. Jüri Kurvits, jah. Jah. Kas neid asju saaks ka veel asjadega läbi mängida? Või on see juba ammu läbitud etapp? Et veerand kooki ja... Ja 30% see on läbitud juba, jah? See on läbitud juba natuke, jah. Aga jah, nad oskavad seda ka. Tegelikult see on seotud prosentiga ka. Üks neljandik võrdub 25%. Me juba nendega tegime klassis, jagasime paperit neljaks võrseks osaks.
ja ütlesime, et see on veerand. Ja kui võtame kaks tükki, see on pool. Siis võtame, kui võtame kolm tükki, see on kolm veerand. Nad oskavad väga hästi, nad teavad neid. Aga jah, nad võib-olla nad unustavad, aga kui tuletame meelde, jälle nad õpivad. Ma arvan, matemaatika terminid nad õpivad kiiremini kui tavaline keel. Mul oli ka sama lugu, kui ma hakkasin õppima matemaatika terminid, ma õppisin selgeks, ma enam ei unusta, sest ma kasutan kogu aeg. Aga see, mida inimesed räägivad tänaval, see on raske keel. et kuulen, ütlen, jah, okei, see on see, aga unustan, kui ei kasuta. Sellepärast, jah, nad õpivad väga, väga kiiresti. Kui kaua nad on õppinud? Nad on õppinud juba pool aastat. Jah. Septembrist siia maani umbes. Kas mõned õpivad veel kodus interneti kaudu Ukraina koolis ka? Meie õpilased ei õppi. No, on näha, et nad saavad siin selgeks. Jah, nad saavad selgeks. Ja. Nendel ei ole, mul ei ole, ma ei muretsa ka, et kas nad õpivad või ei õpi. Tõesti. Alguses ma muretsesin, kui nad ei, kas nad ei õpi. Aga kui ma võrtlen teiste klassidega, tõesti, mõnikord nende hinded on paremad. Ja sama töö, kui ma teen sama töö siin klassis ja teises klassis, nende hinded on paremad. Te õpetate Eesti klassiga? Jah. Mina õpetan, jah. Seismendale ka Eesti klassi. Suur tänu! Aitäh!